Obwe tugumizamu na puroguramu eya Sisiimuka, omugyenyi waitu yahikire omu studios kandi nituza kuba nitugamba aha bintu ebikwatiraine n'obwongo bw'abashaija n'ebiki ebikubateganisa, nibabaasa kwetwaza bata ku expressinga emotions zaabo, ebyo byona nituza kuba nitubigamba. Kantware omugisha ogu nyakiire omugyenyi wangye. Nyabo nakwakiira. Inye nakira. Amaziina nibanyeta Molly Busingye. Kateibwa, Ndi omushahokazi ninkorera aha referral ndi na kansara so nashemererwa kuba aha kandi mwena nabaramutsya ba sebo na ba nyabo mwebare kutwegaitaho mwebare kunyakiira. Alright. Ekintu kya mental health and wellness bandize ngu hariho na difference. Aha mental health, aha mental well, noshusha ku turikuba nitugamba nka mental health abantu nibakyenga in a negative way, kwonka twagamba wellness nikiba kiri general aha bashaija baitu, oku ahu orikuba ori omu omu aha referral na clinics ezindi obundi ezi orikuba orimu, nooreeba cases ezi ziri zita? Ni nyingi ninga ziri average omu bashaija? Yeah, research eherize kukorwa emyaka emyaka ehweire negira ngu 14 million Ugandans Twena tugwire eiraro. Boona bari affected by mental illnesses. Kandi ebi n'ebintu ebitwireho okugira ngu now the awareness is coming up. Kwonka ebintu bya mental health ebitwireho abantu batwire nibaba stressed, abantu batwire nibaba depressed, abantu batwire nohurira ngu omushaija atemire omukazi, omukazi atemire omushaija, omwana arwaine na ishe, mbwenu ebintu bitwire nibibaho omu society. Kwonka ku kirikuguma nikibaho munonga, hati kiri ki drawing attention y'abantu so awareness eguma ne increasing. So already everywhere you ahu orikuba ori. Abantu nibakikyenga hati. Nibakikyenga kandi I think even the attention that is given to it nayo eriyo ne increasinga na government eriyo neija on board, we are getting more counsellors na n'abantu baingi na seeking for help and and opening rehabilitation centres, counselling centres, churches nazo nizikimukiramu na organisations enyingi now most organisations have a counsellor based at their work places for management and mental health of their workers and the environment around them. Okay, ni bintu ki ebirikukira kuteganisa obwongo bw'abashaija baitu? Hati nooreeba abashaija bo bari different from us nk'abakazi. Oku Mukama oku yaabahangire kuri different kuruga ahari itwe. Itwe abakazi turi we are emotional beings. Ekintu ku kirikukuteganisa nooza omunda ozimba kwonka noorugayo either oteera omwana obugyere ninga otongana na neighbour Ninga ninga orira. orira ninga hakigira owaakuteerera omujuma landlord yaija naakwihuza obumwe naitwe nitu expressinga emotions zaitu tukugarura aheeru nituziihayo mbwenu kwonka abashaija bo they suppress them inside. Kandi ekyo nikiruga omu background yaitu omu society and even how the culture how men have been trained. You heard statements abantu barikugira ngu omushaija atarira, omushaija atarikurira waaza kuba ekifeera. Nka waaza owa nyoko ori omwojo orikugira orikurira hati nk'abaana abarikuba bari nobu yaakuba akiri omwana muto even za 2 years, a man doesn't cry you're becoming a nonsense. Kwonka hati ekyo kiguma nikiba suppressing so omuntu amanya ngu whatever they are going through they are not supposed to express their emotions because when they express their emotions society neki perceivinga ngu baaba weak ninga ngu baaba weak they are weaklings ninga ti tibaine potential tibaine substance in them and which is which nikyo nikyo kintu one of the things that is causing men okuba okuba stressed more. Nikyokureebera hati abashaija ku barikuba bari stressed bo they even move away. Ari Bagyenda nk'omushaija akabaara bashutama banywa. ayenywera amaarwa gye agaruka omuka asinzire ahweireyo ahari bireere atakwenda kukimanya ekyabaho niki. Ebintu byamukiza amaani either at their work places ninga omuka ninga omu murimo ninga nkahi yoona obumwe arikwija akagambira omuntu ati kwonka shi hanu nindaaba omu kintu eki kakyankiza amaani okampa bwengye ki. Hati bo society ekaba traininga ngu ku orikugamba that you're weak in an area nooba waaba ekifeera mbwenu otaine mugasho mbwenu mbwenu nooba waaba busha. Hati ekyo kibareetera okugira ngu kandi oijukye ngu abashaija they have eki turikweta ego so nibaba batakwenda ngu omuntu abareebemu amaisho ninga ateekateekye ngu tibakubaasa. So hati in in their quest to protect against their ego nibagyezaho kusuppressinga ngu buri omwe atakamanya eki nkurabamu. N'omukazi nangwa abamwe there are people who even men who even don't tell their wives. Aho n'amazi okwo ekintu kimukiza amaani oza kuba ori aho ori omushaho batakunywera atandika kunywa. Omushaija yaaba atakuwakinga movie yatandika kuwakinga kuruga shaaha emwe mpaka shaaha emwe z'akasheeshe. Oyebuuza shi kwonka gaayi habaireho ki? Tihaine ekiriho. Ahabw'okuba we have not created an environment for men to open up. We've not created environment kuboreka ngu it's okay to fail, it is okay to go through things, it is okay to be challenged and that's what makes us human beings because as long as we are human beings tihariho human being ori self sufficient orikwemariirira. Nikyo turi nikyo orikureebera Mukama akatuhanga omu community z'abantu. So abashaija niba facinga stigma number one, omu stigma from society nku nakigambire na environment nangwa na na kandi nibakora n'omu harsh environment. Hati waaba nooreeba abashaija ku barikuza kukora, oba na oba aine business oba n'eye, oba naakora aha company whatever company, oba na tradinga ki, environment ei barikukoreramu eri very harsh. Why? They are like lions in the, in, in, in the bush. Ninga omu omu national park it is survival for the fittest. Ori orikukizayo obwengye, orikukizayo kuba shrewd, orikukizayo kumanywa, orikukizayo kwiba, mbwenu oine obukoryo obukukira obw'ondiijo. Niwe araahangure. Niwe araatware the biggest share. So Yeah. when they are in those workplaces na n'ahu bakukorera na n'ahu bakutradinga na na wherever they are, for them there is no mercy. Nibabaasa kuba bari they are a team but each each of them is aiming for the best so each of them will use whatever wicked ways to make sure ngu we niwe yatwara ekyo so they don't have mercy and also us the environment titwine mercy on them. Titukuba creatinga environment nungi. So noshanga na n'aha murimo waaba otakozire gye they will push you back and promote ondiijo n'obu yaakuba aizire nyenkya yesterday. So nibakorera omu harsh environment, there is stigma from society, from culture, from tradition and from the environment nitwe twenka. N'obu yaakuba ari brother waawe yaija akakugira ati kwonka shi hati mwana noomanya ngu mbuzire omurimo, nooteekwa kumujuma okashigayo ori ekifiire. Noorema ota noobura ota omurimo abandi banywani baawe okabohereza nabo bakaba baine emirimo iwe how Abaine come? emirimo yeah. So men are really niba facinga ebintu bingi ekindi ekya emotional oku nakigambire ngu bo their emotions tibaku expressinga emotions. Nibazibiika. Nibazibiika. Naguma nabiika napakira kandi nomanya ngu waguma nopakira omu gutiya nerugaho obumwe neshatuka ninga. Actually nka ndebire statistics zikwereka mbu Suicide statistics zikworeka abantu abakukira kweita n'abashaija. Enamba ey'abashaija ekirize aha y'abakazi. So ningira n'ahabw'okubiika emotions omunda oshanga ataine w'okukitebeza ahabw'okuba nawe yaakikutebeza nooza kumujajinga omwereke ngu obundi tiyaaba mushaija enough. So ekyo kyonka nikireetera nikiba harassing. Mbwenu oshanga buri koona yoona they are being beaten. Omuka nikwo okwo, aha murimo nikwo okwo, aha bizinesi nikwo okwo. So tibaine obwirukangiro, tibaine buhuumuriro. So that's why it is very important itwe abantu abarikuba beetoreire abashaija oba ni ba brother baitu, oba ni ba uncle baitu, oba ni ba bosses baitu, maani aha boss waanyu nawe noomureeba aha ngu ni boss kwonka bambi Kwonka nawe nawe naayenda hariho obu arikuija okareeba ngu ogaye eriizooba tarigye. So now even as people abarikuba bamuri aha rubaju nibwo bwire bw'okumworeka kindness kwonka ku arikwija ati agira ah agyende aze kuriya shana tinyine ebyangye hati nk'ebyo. So oshanga ngu the world we are living in today is survival for the fittest. Then they also have a limited access to, to seeking help and resources. Kuronda obuyambi. Obuyambi ahabw'okuba of the harsh environment. Tihaine n'ahu arikukigamba mbwenu ngu aine ebizibu. Because na n'omu irwariro Tukireeba, abashaija tibarikwenda kwija omu irwariro to seek for for help, either medical help, counselling, wagambira omushaija ngu tuze omu counselling agira ngu counselling? Ebyo n'eby'abakazi. N'eby'abakazi ebyo murigamba shi timurikuza kungambira eki ntakumanya niki? Kandi nabwo ekindi they fear to open because they fear to open up barikugira ngu aah kuhika baze kumbuuza eki baze kumbuuza eki, takwenda because they don't trust the environment. And because na environment yaitu nigira tuba Mbwenu nitu expectinga babe baine thick skin, omubiri gugumire, ebimwe ebizibu nibabaasa kuba baine ebizibu kwonka hati itwe abantu ba buriijo obundi batugamba turi ngu eki eki akaabaire naakibaasa n'omushaija eki nakyo n'ekizibu ky'okugamba. Yeah. So hati noija kushanga nk'obumwe ladies noshanga omukazi arikugira Iwe ori mushaija ki otaine sente? Iwe ori mushaija ki otaine Abandi motoka? ka baine Aha, emotoka. Iwe ori mushaija ki otakwombekire aha myaka 50? Iwe as in and we compare them, we compare them and remember we are nituba nituhatinga ego Eh, yaabo ego yaabo. because as long as wayoreka omushaija ngu takubaasa, Tihaine ab'okumukiza. tarikubaasiza. Eh, nituba nitubahatinga n'amazima. So egyo limited access to seeking help kwonka kandi nabwo ekindi omu limited access to seeking help na na resource centers nazo ni nkye kandi na naitwe abakuhereza obuhereza obu abariyo we are also not kind enough and we are not trained enough and we are not sensitive enough. kumanya how to handle them. Because omushaija naasa nimba nindeeba nk'obumwe nk'okugira ngu omushaija akugira na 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 coz abashaija noomanya bo baine little little patience. Hati nooreeba nk'omu gavumenti bakateekaho one one way of promoting kugira ngu abashaija baije bagume baije n'abakazi baabo omu irwariro nk'omu antenentals. Bakataho some time back rule ngu omukazi weena orikwija n'omushaija we babe nibo baabanza Eh, kukora. actually tibakaba batubanza omu antenatal nabo ogiire aha check up baba nibo baayeta. Yeah, because they are trying to promote after seeing many years ngu men don't want to come on board. Kandi tihaine eki barikuba nibakora. Kwonka ku barikuza bakasheshe kamutaareta, ah ngu baaza kukora. Nabo nibaba bari busy nibamanya ngu enshonga z'abaana n'eza. N'obwo naaruga omuka naagyenda owa neighbour naashutamayo, kwonka atakubaasa kugyenda naiwe. Kandi nk'oku waagamba eky'okugira ngu okuseekinga help, obwire obwingi ningira nikibashobera ahabw'okuba hati eky'okubanza noobaasa kushanga counsellor w'omukazi eh nibateekateeka ngu mwine orugambo naaza kukugamba ati kwonka omukazi wangye anshobeire eki n'eki atakahikire omuka kimushangeyo. Aronda oku araatebeze counsellor w'omushaija mutaahi weeye bimushobera oriya nakugira oshanga oriya naaza kumujajinga so mbwenu oshanga honestly nakyo n'obu obuyambi oburiho n'obu gavumenti obu etiireho initiatives na organisations ezindi kutaho obuyambi oshanga kandi nabwe na urge y'oku accessinga nayo kandi yaabagumira. Yeah of course na za lines nkezo hati resource centers zonka ninkye. Ninkye. Hati hati waza kureeba nk'omuri Mbarara mbwenu twaba nitugira ngu nitwenda rehabilitation centers ninga mental health centers they are still few. Hati noza kushanga nka buri omwe nayenda ngu aije nka aha referral. Okihika aha referral oshanga hari congested. Ateere line. Ateere line. Bamureebeho. Bamureebe. Bagambire omukazi. Bagambire omukazi ninga abarikuba ni bagyenzi be banywani be abashaija abarikuba nibamureeba hashi nokora ki aha? Hashi ogwire eiraro? Hashi naiwe ija aha? Nk'ebyo n'eby'abakazi n'eby'abajungu eby'okuronda obuyambi. So egyo biases, society biases zonka nazo zonka nizi addinga on the suppression. Then also financial constraints. Eby'entaasya n'ebya sente. Hati noshanga omuntu mbwenu nayenda kuseekinga medical help ninga nayenda kuza nk'owa counsellor kwonka nikyenda sente. Ataziine. Already ataine ez'ekitookye omuka kandi hati yaaza kubona za transport z'okwija Mbarara. Kandi na counsellors nimuseera ekindi. So, Yeah, so n'ebintu bingi ebikugira ki ebikuba kwonka on the other hand we also need to see how we can promote promote and create platforms ninga how we can put in implementation strategies z'okubaasa kuyamba abashaija kureeba ngu ba ba opening up kandi mbwenu kugira ngu mental health yaabo yaaba gye because when we are talking about mental health nitu basically nitugamba omuntu oku arikuteekateeka, oku arikureactinga, oku arikureasoninga ebintu, oku arikuhandoringa stress, mbwenu daily activities oku arikuzirwaninga na n'oku arikwetwaza omu society n'oku arikwesoshiyetinga n'abantu omu society Mbwenu emituurire y'omuntu. Emituurire y'omuntu omu bantu. Yes. So alright, twareebaho ekya financial constraints ninga shi kushanga omushaija ataine sente, of course responsibility neeba eri ey'amaani, nitu expectinga omushaija aine kuprovidingira eka yeeye, kandi obumwe oshanga obundi ebintu byaremwa. Twareeba aha society kushanga nejudginga abashaija, Toine kurira, toine kugira oti, toine kweyinamirira ori omushaija, oine kukora ki, ni bintu ki ebindi ebirimu nibiteganisa abashaija okashanga obundi byaba byabashifutinga omu nteekateeka yaabo? Of course na family background ninga family oku tukukuza abaana nakyo ekyo na nakigambireho a bit kwonka na naitwe family oshanga of course nkoku natwagambire last time ngu family niyo nka backbone y'omuntu. Niyo nka nka generator yaawe nka back up generator. Waaba noomanya ngu ori okwo omu nsi ebintu byakuteera oshemereire kuba noraninga back to family for comfort, for for mentoring, for mbwenu omuntu kukurejuvenatinga n'okukugarura busya. Kwonka obumwe nooshanga itwe family members Nitwe waaza tukirizeyo kureeba abantu kureeta abari omu depression. community eshaaha egi, abaingi baaza kukugambira trauma ezi baine na na pains ezi baine niziruga omu family. Oku baakuzire, Oku ebi baakuzire, baarabiremu, eh. na hati experiences Eh, family oku broken barikubatreatinga. families, abaana abakuzire bataine bazaire baabo ninga abazaire baabo bariho kwonka bari absent ninga bariho kwonka bataku nabo bonka batakumanya eky'okukora. Noomanya obumwe nitugyenda tubureminga abazaire baitu ngu tibaratukurize gye kwonka nabo bambi ahokuza kushutama gye waaza kureeba oyebuuza we shi mbwenu oku waamukurize akamukuza ata. So because you cannot give what you don't have. So, That is true. so family eshemereire kuba eri one of the strongest backbone y'omuntu weena, weena omuntu weena ohu aruga akaza. Kwonka ku orikushanga ngu omu family hati niyo source of pain, Tokaateera nk'oku tuba nitumweka naaba stuck omu bizinesi tumutwekyere emitwaro nk'ataano. Oshanga taine n'orikwenda kukimanya nangwa. Nibakugambura oshanga family yoona yakimanya ngu obaire noshaba sente z'okwongyera omu bizinesi. Yes, some of some people come from good families where you know that they are able to They support their support. own. Kwonka oshanga harimu rwango, hariho obutakwatanisa, harimu competitions na n'ebintu nk'ebyo nk'ebyo. N'okukompitinga naho mwaguma kwe nimuyamba noshanga hati buri omwe nayenda ku brother nayenda kuprovinga to another brother how they are the best, how they are the nibo bashaija nibo omwana omuka. And then also some parents rally behind that oshanga n'abazaire nabo ekyo nibakisapotinga. Oshanga omuzaire aine abaana abu arikuteera akagira ee omwana wangye nanka ariyo nayija. Kwonka iwe n'obu waakuzayo hariho abaana na na Bakaba n'agaana. nk'enkoko iwe waaba noija tibakwenda kukora iwe waija well and good. Eh, so hati ebyo ebintu nabyo nibireetera aba- aba- abashaija bagira ki baaba baagaruka enyima because hati nk'omu- nka ishe w'omu- w'omu- w'omwojo nainga ishe w'omwana w'omushaija ow'omwana ow'omwojo niwe ashemereire kuba naamu encouraginga naamu mentoringa naamugambira akateera daddy kambe ndi omu bizinesi ye naabona challenge egi ati hati naanye ekyo nka kora oti kora oti nainga kanterere uncle waawe akuyambe hati kwonka tihaine tihaine ekyo Noshanga sho niwe ariyo nakuhuntinga down nka Bin Laden. Mbwenu iwe ori Ori omu nsi wenka ori mutabani wa nanka akozire eki n'eki oshanga bakuteeka na pressure. So ebyo bintu nabyo then ekindi abari married nangwa narebera hanu mukigamba nangwa nabatari married girlfriends how abakazi obutetegyereza conditions ezi naningamba ezi abashaija bakukoreramu. Aha murimo. Iwe noteekateeka ngu omushaija ku arikugyenda Obu yakora aine kuba aine sente. Kwonka haza ekirikunshobera naiwe nookora kandi toziine. Kanshatu ez'ekikyara nituba twine kubiika ez'aba Because hati nooreeba twine kuba fair to one another. Yes they are our husbands but we have to be fair because the world we are in is not fair. So we must be fair to our own because waaba nooba fair to your husband you are indirectly being fair to yourself. Ku oraabanza kukora Naiwe nookora, n'omushaija Obumwe naakora. nizibura. Nangwa nibakuha n'omushaara oguraho ebintu ebi bibeire esente zihwaho. Hati iwe noogira ngu we naakora magic? So naitwe tu nikyenda abakazi naitwe tu tube supporting system y'abashaija baitu, tube supporting system ya ba brothers baitu na ba sister baitu, na ba brothers na ba sister baitu. So brother waawe yaakuteera akagira ati ndi stuck ogira aa nyowe shi ndi nyoko. Terera maama waawe. Terera maama waawe nanye ndi aha ebyangye bindemire. Waaba nobaasa obutamuyamba na sente kwonka mu encouraging. Mugire oti ba patient, gumisiriza akutrayinge aka reka ndeebe next week ku yagyenda. Ku okumugambira nobu wakuba otaine sente, naguma aine hope. Naguma namanya ati ah sister wangye Yesu andaganiise nabaasa okuzibona nabaasa kwonka manya ngu there is someone omwineho. Kwonka ku akukuteerera na n'esimu ogira ah ngu ba buraza wangye ryo nirunteera obwo nibwenda Obwo kunshaba nayenda sente. sente that is true kandi obumwe oshanga nabaza Obumwe atakwenda na sente by the way. Arikwenda Yenda kugambira n'okukukora mutsya. nk'ekizibu ninga kukora Mbwenu mutsya. nayenda kungambira ki ogwo? Ebye byona ka byaremire. So noshanga amazima itwe abantu bashemereire kuba nibabaasa kuba support system y'abashaija naitwe twenka abariyo nibebeitira. Kandi orishukye waaba ori omukazi okashanga ngu nosapuresinga omushaija waawe, you are basically cutting the tree where you sit. Obumwe nootema omuti ogu ositamireho. Hee, ahabw'okuba ogwo omushaija n'omushaija waawe, niwe ishe w'abaana. Hati nu mbwenu na noogira ngu egyo famire yoona egyende omu maisho? Terikugyenda omu maisho. You are basically oriyo noobaringa famire, reka se nyowe ninkora abaana bangye ninza kubasapotinga. Nka naakigamba hariya last time ngu the best thing you can do to those children is a mother, you can never be a father. Okakigamba kandi tukakikyenga. So mbwenu twine kusapotinga Reka tusapotinge. abashaija. Omushaija ku araabe naakora n'obu esente zaakuba ziri nkye, reka tupuraningire omu myezi egi. Kwonka nooreeba ebiro hariho competition, Munywani waawe aine aguzire emotoka, emotoka, tugiine. itwe titukaguzire emotoka, baguzire iPhone, eby'ebyo eby'akahugye, ogigura hati nyenkya ekareetera ahansi eshatuka. Ninga omwana Milioni ati ibiri nagwa zaawe omu maizi, ogyo nayo erikureetera stress. Reka twegye kurivinga within our means kandi tu findinge peace in that. And when you're patient, mpora mpora ebintu nobihikaho. Ekyo eki oriyo noririra hati nyenkya noza kukihikaho waba patient kandi okakikorera towards that. Kwonka reka turekye kweta aha pressure kandi tukateeka n'abashaija aha pressure tukahendera up tumesingire everything up. Because abashaija nibo bakuholdinga society, they are the heads of the society. So hati waaba otaine mutwe, n'obu wakuba ori omukono otaine mutwe, you cannot move. Tokatambura, tokagumizamu omu maisho. Nanye ndeebe twaba tutasapotingire abashaija ninga tukapromotinga mental health na wellness zaabo, nibizibu ki ebyakubaasa kuhika aha bashaija? Of course the depression. Woba wagyegambire suicide you yourself. Suicide, yeah. We have seen that Abantu the ni rates of men who are committing suicide is even rising every day. Mental health, drug abuse. Abantu Nooreeba? baze bakugira omu maarwa oshanga Muka yaaba ow'amaarwa Nimba ahabw'okuba nindaba ayebwire hati amatsiko. nkuba nindaba omu kasheeshe naaba ninza aha murimo shaaha emwe oshanga abashaija nka bataano bari aha baara baakasinda obwa Rubanda na Ruziba. Kugira baganywire nyekiro baganywa omu kasheeshe transit. Hati nooba noogira ngu ogu omushaija naananywa kugira ngu naakunda amaarwa n'okugira ngu nagakunda Obumwe ninga aine neebirya enaku. sente n'ezo hidden traumas Underlining traumas kuruga omu family, kuruga omu bakazi, kuruga omu society and they've decided reka ngyende nyowe nyenywere mpaka ntegyereze rufu ahu eragize ki? Ahu eraizire. So homes nizi breaking up, broken homes, broken children and broken society That is true. which we are living in today. We've seen a lot of broken marriages, separations, abantu nibaitana niwabireebire nibaitana oshanga omushaija ngu Domestic violence. Hey, domestic violence ngu omushaija akingiriire n'omukazi n'abaana omu nju yaabahembaho omuriro mbwenu ogwo niwe noogira ngu ayekuratiire Eh, obushuma noobureeba omuntu naakwitana na rukumi Kwonka nayenda rukumi azeho abeeseho eka ye obundi ku araareetwe hariya aine omwonyo omukazi we atakamutonganisa Ninga agyende aze atakamukwata kunywa eki amarwa wareeta. ayihe ayebwe stress. Ayiheho stress. Ayihe that we call it pseudo pseudo peace omu omu medical term. False ninga false hope kugira kare kanshemere kambyebweho for one hour. Kwonka nyekyakare wamara kusinduka So a lot still of mental oba okimwine. cases na na problems ebiriyo nibibaho nitubireeba buri izooba. Abashaija they are even failing to work oshanga omushaija atakubaasa ku concentratinga n'aha murimo ahabw'okuba they are under so much pressure from the boss, boss nayenda deadline, end of month tumuheereze okwezi hati, end of month reports, manya ki balance, omuka omukazi, school fees, landlord what, omuka nyoko yakuteerera ngu arwaire, people feel like kanyeyite ndi omu stress egi am tired. I can't get even a minute of peace. That is so unfortunate. Banka baine loans nayo nekutiira. Hati noba nogira ngu iwe nahurira Buri kimwe kyona noreeba nikikureeba nikikureeba ogu nakutereraho We esimu. must understand that men are really living in a harsh environment. Na n'obu wakureeba aboojo bato now the reason why these young boys are into drugs, it is even in the, in, in the environment where they stay and live, it is survival for the fittest. Oyo oine sente nobu akutwara girlfriend ori beautiful munonga warara omwine nyenkyakare owesente aka appearinga nakutsigaho. Eh, namazima tukirimu nitugamba aha kintu ekikwataine na mental wellness ninga shi health omu bashaija baitu kandi nk'oku twareeba ni bingi ebirikubateganisa bikateganisa obwongo bwabo bikateganisa emituurire yaabo. Kansila waitu yaatugambira aha kintu ky'okushanga society nkaitwe ei turikutuuramu obundi tu creatinga environment nungi y'abashaija kutuuramu, ku expressinga emotions zaabo, tware n'ahu barikukorera obumwe nibiba bitanguhi still we expect a lot, tware n'ebintu bingi ebirikuteganisa amagara g'abashaija hamwe n'emiturire yaabo. Mbwenu kansila naanimbuuza, itwe abantu abarikutuura n'abashaija, environment ei abashaija ei barikukoreramu, like society at large nangwa tutakahikire munonga ahari gavumenti, nitubaasa kukora ki? Tukaataho strategies ziiha kugira ngu ekintu kya mental health na wellness omu bashaija twakitereeza? Number one, open conversation ninga open communication. Ku encouraginga abashaija ku opening up by creating safe environment. Hati waaba ori nk'omukazi omuka, ebi twaba nitugamba ebi ebirikubareetera stress, n'obu oraabe noomanya ngu landlord timukamushashwire, n'obu oraabe noomanya ngu school fees tekaizire, kwonka omuntu yaaba ari omuka reka habeyo ka peace. Omuntu abe naamanya ati yes naaruga aha murimo, boss yaatsiga yanjuma yampa warning letter, kwonka ku naahika omuka bansavinga aka chai, naakanywa gye nangwa n'obu naakuba ntiine naakagura. Because you see when we are in the family, twena turi hamwe, we are intertwined, twena ni family n'eyaitu. It's not a must ngu omushaija niwe araabe naagura amate night and day. Nabwo ka naaza kwija mbuuze chai oshange naamugira nti iwe shi waatsigaho eyi orikwenda kunywa. Noshaba enyama iwe waatsigaho ez'enyama. Kandi noomanya ngu hariho abashaija abakazi abari very stubborn naateeka n'enyama agiine n'abaana amubiikire ebihimba. Of course. Kwonka nyowe tinkukikora. Amiina. Kwonka of course nituba nitugamba ezo extremes kugira ngu Mukama atuyambe n'abari omuri extreme egyo barugyeyo. So reka tu creatinge safe environment, Open tube open conversations. conversation na twaba nitu raisinga abaana b'aboojo tuborekye ngu it's okay to cry because crying is one of the therapy. Omuntu as they cry they are, they, bariyo nibashohoza niba Ekiniga kyona n'ekiniga nikirugamu. N'ekiniga kwonka then tuba encouraging oku opening up omuntu mwanya kugira ati, "I'm not feeling well." Fayo kumanya why are they not feeling well. Is it physical? Is it emotional? Is it psychological? Is it financial? Why are you not Actually, feeling abingi well? nitukira kureeba the physical part of it, hati omutwe bwa the the emotional part, the emotional part of psychological it. Part. And one of the things that supports a human being to live well regardless of the external environment is the inner inside, the inner part. Omuntu yaba ari ari okay omunda, emotionally, psychologically, n'obu bakufacinga challenges aheeru, they are able to thrive through. So reka open tuteho ways of open communication na n'aha murimo. Reka abantu be expressing. Hey, when muba muri omu meeting, erekye kubaho hariho meeting, hariho obwokushanga eri meeting kandi etari meeting. Twaba turi omu meeting, tuba nikimanyisa ngu that is a platform for everyone to speak. But when you find it's a meeting where it's only the boss that will speak, It's an address, boss it's an address, addressinga. It's not, yes, it's not a meeting. So reka tuseparating ebyo bintu bibiri. Kandi tutabajudginga feedback ei barimu nibaheereza. Because omuntu naasa kugamba idea iwe orikureeba ngu tey'omugasho, kwonka kune waaza kugiteekateekaho gye okamubuuza, "Nkasho wanomanyisa ki?" oshanga ogwo omuntu egyo idea waronda kwandarukinga, washanga yakuyamba. So most times we want to react, but we are supposed to respond. It is not about reacting, it's about to express. So reka open creating open, safe conversations z'abantu kusharinga feelings and emotions zabo. Ekindi, parenting and mentoring. Okukuza abaana. Okukuza gye abaana aba, kandi tukabakuza omu environment y'okuboreka ngu as a man it is okay to fail, because even in your failures you learn. Failures are part of our stepping stones, nizituyamba, nigwo madaara g'okutambura. Kandi abazaire obwire obwingi nitukira kuteeka pressure aha baana baitu. Noyenda abe ow'okubanza, noyenda abe naamanya omupiira, noyenda osanga omwana wamusuffocatinga na expectations zaawe, actually ziba nizo zatuma abuka nareeba he's not being a good son or daughter. Itwe okumuha opportunity yokuexpressinga for who they are. Nkoku wakigamba, abazaire nitwenda ngu abaana babe eki twabe nitwenda kuba eki tutarabiire. Wahurira abazaire bakugira, "Nyenda obe dokita," nkandi nyenda kuba omudokita omu ka yangye. Oshanga omwana we Nanda kuba kapenta. Ninga kapenta ninga ki. So hati ekyo kigyenda nikisuppressinga abaana. Ekindi, accessible resources and centers for seeking help. Obuheereza. Obuheereza bwokugira ngu abantu abashaija nibasa kumanya ati nimbasa kuza aha irwariro ntungye obuheereza kandi mbutunge ntabeire judged, ntabeire condemned, ntabeire batancumitsire, batagize kunyongereraho ebindi. Kandi kibe na confidential. Actually, obuheereza oburi professional. Ningira yes. Yes. Kugira ngu Confidentiality is omara one of is one of our key principles ninga ethical practice as medical workers and also counselors. Omuntu wena orikudealinga n'abantu, nangwa n'obu wakuba ori omuzaire, hariho omwana wakugambira ekintu kika kiri ekyawe nawe mwenka imwe mukukimanya mwenka, akugira otakigamba na konka iwe out omu kahehe ogyenda okigamba. Hati omwana yamanya ngu wakigamba, egyo trust noba wagibreaking, kandi kuza kubuildinga trust y'omwana it takes years. Rero especially nk'abaana b'aboojo. Ekindi, support groups. Group z'okuheereza support. Aboojo, omwojo akama hati nk'okureba obwojo ngira, "Ah, kanze kuzana n'abaana bagyenzi bangye omupiira, kanze kuwatchinga movie," as long as one omanya ngu groups ezo they are okay. They are okay. Let's create support systems at our workplaces, creating support systems omu society na buri hamwe n'abaana, kugira ngu abantu babase kumanya ati nimbasa kuzaha groups. You've seen like nk'omu movies aheeru baba baine groups nabushija beija baganira, basharinga challenges, and it stops there, not kukiihaho kandi okakiteera owaana. Okakite n'omukazi okashanga yakima hari wana ogambira abaana Tobena nkagwa eki otopanga ngo n'eki. Oyine omushaija kandi maawe kanka tutwamureba. So then ekindi, okuaddressinga those underlying causes Nikyo ezikureetere nikyo kwari omuntu kireetsireho. Nareactinga okari omuntu ariyo na getting out of the norm, naruga omu kishushani ky'omuntu ashemeriire kuba arimu, oyebuuze ekiyo nikireetera eki. Last time obu nabiire ndi nka nabagambire ngu abantu boona abaisha abantu abakureba abari omu drugs, aba prostitutes, aba drunkards, abu twaba nitugamba, abu tukushanga aha baara omukashe, wakushutama nawe okamubuuza oti, "Konka shi ekizibu kyenyine niki?" Nibaba baine obusaasi okwo omunda obwabareeteire bayeho amatsiko, bayehwaho, mbwenu just bategyereza rufu. Either some of them were abused, raped, okuhatingwa nk'oku twaba nitugamba traumas, aha abantu kukumaramu amatsiko okore mbwenu iwe n'obu waakukora ki? Hariho obu mbuuza akaana kato nka kaakaizire kutukora, akaana kato nshaka kuba house girl, naamubuuza nti kwonka shi torikwenda kuza aha ishomero coz I was like omwana ogu ka turi haihi n'eishomero naabaasa kuguma naaza yaashoma? Yangira ati nyowe tinkwenda kushoma, ahabw'enki? Ati ba teacher bakangira ngu ndi omusiru. So basically bakamugira ngu n'omushema we n'obu yakora ki yakiikiriza. So ebyo ebintu those underlining causes abantu boona abu orikuba noreeba niba behavinga abnormally omu ngyeri etari oreeba nk'omuntu yataaha nk'omu office yatandika kutongana umm hashi guy ka niwe waija ninga nyabo ka niwe wataahamu habaho ki nyowe mutangambaho mundihize manya ki ah mukantama baaha orugambo ki. Otamunyigira n'okumunyigira. Banza omurekye akaikane after some time mugye oti nka shi mazima ekizibu niki? Naaza kukugamba ati nka maama nteire nyekiro akungira ngu nshwerwe nyowe niinyenda ngwire aha mahega omu kika. So nibaba baine those pains eziri okwo ahansi ezi orikuba otakukyenga so that's why people need to seek for counseling and professional help kureeba ngu twa diginga out ezo problems ez'ahansi ezatimbire roots. Zikabyara emizi omu mitima y'abantu oshanga omuntu nayatandika gye yakopiringa aka bizinesi yatandika kukora ki akagata ati ati ninfaki byona ebi ngabwa kukora akabagabwa bifa na buriya ka nagitandikire kafa nahati nimanya ngu neki tikirarabemu ah kankirekye kikahika obe wakwatira ah nyowe bikantama hati oyenda kubuuza ahabw'enki ogu omuntu bimutamire tayine loan ngu eri omuri tayine oyimujumire tayine omubingi ekibaireho niki omwana oshanga omuntu na jumpinga from job to job. Ka nakuhikire obu nokora aha aha okwo nkarugayo hakabaho ki boss akangambira kubi aha nyowe bintamire so nihaba hariho ekizibu ahansi okwo eki tutakureeba so ekyo nka za traumas, anxiety, nka za depression, nka habits eziri ku contributinga omuri ebintu ebyo oshanga omuntu yamureetera yaaza n'okuza nk'omu wrong groups, bahendera omu drugs n'ebintu nk'ebyo so. Na n'oku challenginga traditions na na culture ebi twaba nitugamba, okugambira tukabi challenginga tukaboreka abashaija ngu it is okay, open up, it is okay, waaba otaku trustinga your wife you can trust your mother, you can trust your sister but find someone you can talk to. Nangwa n'obu yakuba random person nobaasa kuba notambura nawe aha nguuto otakumugye oti kwonka banza oije. Kwonka actually tushangire na ba strangers obwire obwingi nibo bakutukyenga, they listen with an open ear Other than imwe abu tukumanya, oshanga hati nooza kunjajinga ninga omu mutima Ahabw'okuba noogira nimba oti ntaine eh ekyaku ti niiwe ok'okireebe tumanya ki yeah. So oshanga stranger tihaine eki akwineho takwine attachments obundi oshanga we Kandi yakuhurikiriza. akuha na safe environment ahabw'okuba noba nomanya ngu tihaine eki akukumanyaho Tihaine so you waakumanya you can owaawe, easily be tihaine vulnerable. warakishanga. So n'oku encouraginga abashaija kuba vulnerable nk'oku tukugamba, okuba vulnerable baka openinga up. Find someone you can be vulnerable to. Alright, tukirimu nitugyenda omu maisho na program eya Sisimuka, twaba turimu nitureeba aha kintu ekikwataine na mental health na wellness omu bashaija. Omuhuumuriza waitu yaarimu naatugamba aha strategies ninga shi hati embeera ei twakubaasa kutaho kureeba ngu at least abashaija baitu baatebeekana omu bwongo bwabo. Yaagamba aha kintu ky'okureeba ngu at least twabaheeza an open environment ninga shi safe space y'abashaija kubaasa ku expressinga emotions zaabo, kugamba aha bizibu byabo tutabajajingire, yagamba ekintu ekikwataine n'obuheereza kugira at least bube buriho buri professional, abashaija babe nibamanya nafuna ekizibu eki n'eki n'eki nimbaasa kukihikiraho. Program ekiri Sisimuka, katuze omu kahuumuro kakye nituza kuba nitugaruka obwe turikuhendera aha mboozi yaitu otakariga aha TV West. Alright, TVS nehinda nitukwakiira kuruga omu kahuumuro ako tukirimu nitugyenda omu maisho N'omuramwa gwaitu ogukwatiraine abashaija baitu, ekintu ekikwatiraine n'obwongo bwabo, n'emituurire yaabo, ebikureeta obumwe baateruka, oshanga baaza nk'omu maarwa, obumwe baayeita, ebyo byona twabigambaho. So ekintu ekikwatiraine na mental health na wellness n'ekintu ky'amaani reka tutakakirabyamu amaisho. Oba ori omushaija, oba ori omwana, oba ori oha, ekyo ekintu nikitukwataho kandi twine kureeba ngu at least twafayo munonga kugira ngu byona byayangire at least inside. Emotions zaitu n'emiteekateekyere yaitu at least byatereera. Tukiine omuhuumuriza, Busingye Mwene Kateihwa kandi niyo mboozi ei twaba turimu nitugamba. Turikuza omu kahuumuro twaba nitugamba aha strategies ezi twakukozesa itwe nk'abantu ab'okutuura n'abashaija nainga environment ei abashaija ei barikutuuramu kugira tubayambe aha ku promotinga ekintu ekya mental wellness. So ekindi ningira nitubaasa ku Oku organizinga nka companies mbwenu aha mirimo yaitu oku raisinga awareness about mental health. Na n'abashaija bakakyenga ngu they be affected. So we need to raise more awareness at our work places n'omu communities zaitu na churches na nangwa na government mbwenu kukiraringa behind this tuka organizinga nka events hati nka mwaba mwine nka murungu aha muba nimu organizinga nka bwa event tukamanya ngu buri monthly we need some mental talk to our workers either stress management or maybe anxiety like to handle those people batungye knowledge so that people can have knowledge nomanya obumwe nitukigamba generally ngu mental health ninga mental illnesses Omuntu takakyenga n'ekyarimu. Kiguma kiri aho kiri ekigambo kwonka kitaine body. So nikiba nikyenda ngu tuteho tu organizingeho ezo za events ninga seminars oba conferences kyona eki orayende kuzeeta abantu baije bashome bamanye stress nikimanyisa ki because nohura n'omuntu agira ah peni yangye yabura nyine stress hoona peni neshumikwa Omuntu akyenge stress nikimanyisa ki, depression nemanyisa ki. Anxiety obumwe omuntu naaba na dealinga n'ekintu atakubaasa kukiha eiziina. Nomanya ngu omwana oba ori aho ori worried because twaba nitugamba emotions, emotions have names. Hati omuntu oine ekiniga takushushana n'omuntu oine ori anxious. Omuntu oine unforgiveness takushushana n'oine bitterness. Omuntu oine bitterness takushushana n'oine rage. Oine rage takushushana n'oine murder. All those are different emotions. Happiness and joy are different things. So mbwenu tu organizinge kugireeba kyaba practical omuntu Kyaba yakikyenga practical tureke then kukigamba. nka we get people who can rally behind it like important nka ba politicians nomanya abantu nibakunda kwija omu kintu bahurira ngu harimu omuntu w'amaani bahurira hati nka nka boss wanyu aho ngu hati niwe ayoganizingire campaign ya awareness omuri Mbara there are people who will just come on board automatically because nomanya men in their baine circles zaabo hariho nk'abahokumanya ngu Ngu ezo nomba nohurira ngu ezi saccos neza ba billionaires, ngu ezi saccos manya neza ba rotary, manya ezi saccos neza ba fathers union, ezi saccos neza boojo ba ntare, ezi saccos neza ba chap. So in those saccos there is always what omuntu who has a bigger voice. So if those people can rise up and create awareness bakarallyingira behind those seminars, those events, Boganizinga mukahurira ngu hati Ntare boys nituza kuba nitu meetinga Ntare we are talking about mental health awareness, depression, ebikutetera stress nk'ebyo. People some boys will just come automatically. Yeah exactly nk'oku wagamba hati aho nohi tukweta n'abanyadiini baitu ahabw'okuba nitumanya at least ediini n'ekintu ekiri ekikutugaita Twena. Yes so nka nk'ebyo ebintu ebya mental health Baabiteeka aha service, Programs, omu yeah. omu programs bakabitaho, bakatereeza ebi bakataho ebiteerane Abantu na n'ebi bakabuuza bakabigamba. ebibuuzo bikagarukwamo There's a wa- I think last year when we were doing was when it was mental health day obwo tukaba turi aha All Saints aha church service after twateekaho tents aheeru and people came and shared. Omuntu omureebe ow'emyaka ataano aije kugira ati mazima ati ndiyo nindiringa eki na n'eki and it to you it might not look nikabaasa kuba kari akantu kakye kwonka omuntu orikuba ayemereire omu nkaito ezo we nikiba kiri ekintu ky'amaani at that time nikiba kimubandamiire. Hati ogamba n'omuntu omu dakiika egyo ati hati shi ka naabona na solution ati haza mbaire ningiteekateeka kwonka mbaire ntarikuteekateeka ngu neekora. Obumwe omuntu just nayenda nayenda support nayenda omuntu ow'okubaasa kumwikiriza ngu ogira ati haza egyo point ei waagamba neekora just that. Alright. Tukirimu nitureeba aha kintu kya mental health, twagamba aha environment y'abashaija ei bakukoreramu, ahi bakutuura, ebyo byona. But obutumwa bwawe aha bashaija nibuha? Obutumwa bwangye aha bashaija n'okugira ngu baikirize kuba vulnerable. Mwikirize kuba vulnerable mu opening up. Ahabw'okuba hati obwire obwingi, yes ninkimanya ngu society nayo eri harsh, kwonka nabo naimwe Nimukevinga munonga in for obumwe ekitari Titukumanya obu necessary. bakuba baine tukakikyenga. Hariho nk'omuntu orikushanga aine nka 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 nk'eibanja ry'omutwaro. Oshanga iwe oriyo nomuteeza omutwe kandi oshanga omukazi waawe aine nk'emitwaro nka ikumi nabaasa kukuhaho omutwaro gumwe kugira ngu Kwonka we waaba naaziha. kumugambira. Okay ti boona, twaba nitugamba nitugamba generally kwonka harimu yes harimu abakubaasa hariho abatakubaasa. Kwonka hariho obu orikuba obumwe ohunamiire ekintu kiriyo nikikwita kwonka obumwe kitari kitari ky'amaani Kitari kugira ngu ky'amaani. kishemereire kuba nikihunamirwa. Hati waashanga oine nk'endwara ogihunamiire hati mbwenu no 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 N'owakukuyambire akaatandikiire nkahi? Hati by the time a man starts to speak ekintu kyarengire. So bashaija nimba encouraginga, ninyikiriza kandi ninkimanya kandi mwahurira ninkigamba ngu society ei mukuturamu eri very harsh but harikiriho abantu abaine kind heart abokubaasa kwirukangira okagamba nabo. So reka tu encouraginge, katwikirize okuguma nitu openinga up, tu seekinge help ahokureeba ngu nobaasa ku findinga help. Nobaasa kutagibona omuka kwonka nkoku yanagamba obu you can meet a stranger, you can meet a friend, there is always someone to listen kandi waaba nooreeba ngu abo tibakubaasa counselors nyowe nteerana nituza kugaaniira so reka tu seekinge help abashaija mu open up turiyo na kimwe by the way nyine okugira of course we are made differently kwonka murekye kuhunama munonga okashanga ngu ways ezi oriyo no choosinga ku fightinga stress ziriyo niziku destroyinga more than how you would have thought for help na n'okabona obuyambi. Alright, nindeeba obudakiika burimu nibugyenda nibutwaho, obugambo bwawe ninga shi obutumwa bwawe aha muheru nk'omuhuumuriza nka ekikwataine na n'abashaija na n'oku barikutakoringa mental health yaabo. Naaheza kukigamba ekimwe, ekindi n'okugambira itwe abantu abari aha rubaju who are the surrounding these men reka tuba encouraging Toine kuba na relative waawe, nobaasa kuba oine workmate ou oriyo nariyo na struggling, muyambe, shutamaho nawe mugaaniire, mutware aka cup of chai, yeferereze lunch omutware aka chai omugire oti kwonka shi ekizibu niki? Nabaasa obutakugambira byona but as you build the trust, then hati omuntu aguma openingira up. So reka tubahe a leaning shoulder kandi tuba supportinge then nabo with mpora mpora nituhamya ngu nibaija kurugayo. Abararugyeyo nibarugayo, abarangye kurugayo nabo Mukama naija kubayamba. But at least nimanya percentage enyingi nituza kuba twagitambira. Yes. And with time na n'abantu nibaza kukyenga eki turikuba nitugambaho. Then n'okugambira n'abantu abari omu leadership ku rallyinga behind awareness and promotion ya mental health omu churches. Ba pastors, ba hajji, ba priest, Amashomero. amashomero, ba headmasters na ba teacher abantu tibakwenda ku releasinga sente ku bagira ngu ba counsellor bari expensive. Hati omuntu waija okamushashura emiba n'emitwaro ikumi akaija aka addressinga abaana akagamba nabo nawe ya savinga kihango. Waaba na planninga kwosya eishomero naaba yaabireka obwo. Nooba wa savinga both the present generation and the future generation. Kwonka hati mbwenu obumwe nitwekwata munonga aha bintu kandi oshanga twashiisha ekihango. Alright, webare munonga Molly Busingye Kateihwa, ogu n'omuhuumuriza kandi webare munonga kwija kutugambira aha nshonga egi. Nimpamya abantu nibareeba TV West na program eya Sisiimuka haine eki waayega ku waakuba Ori haihi n'omushaija, notuura n'omushaija, no raisinga omwana w'omwojo, at least omuhumuriza yakuhereza ebikwato ebi wakubaasa kukozesa kugira omukuze gye, oreke kumujajinga, omuhereze environment nungi ei yakubaasa kugambiramu kandi akaba vulnerable, akaba namanya ati at least nagambira ogu ekizibu kyangye nikihwa kandi na n'okubura kuteeka expectations z'amaani nyingi aha bashaija baitu kandi obwo nabo n'abantu niba strugglinga. Ku turikuba nitu strugglinga aha mirimo na environment ei turikutuuramu, nabo ningira nikwo barikuba niba strugglinga so tubaheereze supports. Ekintu twaba nitugamba aha bintu ebikwataine na mental health na wellness omu bashaija. Kandi nitwongyera kubisa aba program ya Sisimuka twaba nitutambura n'aba Kampala School of Health Sciences. Ku waakuba oine omwana amazire siniya ya kana, amazire siniya ya mukaaga, naayenda kushoma obushaho, Eki nikyo ky'okugarukamu kyawe. Aba nibashomesa practicals, baine laboratories ziri fully stocked na n'abashomesa babaine. Omwana waawe naabaasa kuzayo ashome courses omu certificate na diploma ebikwatiraine na clinical medicine, nitureeba nursing and midwifery, pharmacy na n'ebingi byona kandi nibagira ngu ka tuition nikabaasika. Kandi tibakukoma aha kushomesa kwonka, na n'omwana nibamuheeza environment y'obu yaakubaasa kukurakuranamu. Nibakugira ngu ekikuru bateerere esimu, enamba z'esimu ziri aha screen zaitu, bateerere esimu ogambe nabo. Nibashangwa Buroba Mityana Road aha kiguuto ekirikugyenda aha pooriisi. Nooza. Nobashanga. Esimu zaabo nizo ezo, bateerere esimu omwana waawe afune obwegyese burungi. Omazire siniya ya kana na siniya ya mukaaga, eky'okugarukamu kyawe ni Kampala School of Health Sciences. Kandi naimwe abari okwe, oine bizinesi yaawe, oba n'eishomero, oba n'eirwariro, oine services z'okuheereza abanya-Uganda, nooyenda ogirange abantu bagimanye, TV West nituba turi aha aha Kashozi Boma, noobaasa kutuhikira oreete bizinesi yaawe, Nitwe akasente nituba nitukwihaho kakye ahabw'okuba nitwenda okore amagoba omu bizinesi yaawe, ba customers bamanye ngu oriyo, itwe titukukuseera, ija orange naitwe. Program yaaba eri Sisimuka kandi buri Orwakashatu naaba ari Jemimah Ayebare hamwe na Sister Charity. Katuze omu kahumuro kakye nituza kuba nitugaruka na Muzeeyi Bisiisiino obu arikukushemeza otakarugaho.